Lilizela mlilizeli, lilizela mlilizeli, lilizela. Oh, lilizela mlilizeli. Oh, guys. Uchef bethu nana umthathile uVuyokazi wahlekisa ngosibindi esweni. Ulobole kubhuti bethu nana so ke umuntu xa selotyolwe inkosikazi ke epheleleyo engayoyilwela nasecourt into yomtshato wakhe. So uVuyokazi ke kuthiwa nguMrs S, becoming Mrs S, Mrs Sabelo. So akekho uMrs Bindi. So emveni kokuba abantu bephikisene ke pha ku Facebook ke abanye bethi ke hayi nguMrs Bindi. uVuyokazi ubone into uba mandiphendule enye into okudityanisa imicimbi engafaniyo nakwamthombeni ubukhona umcimbi okhoyo. Wavela uVuyo waboma makasifakele ividiyo ephendulayo into ethi aba bantu ayingabo malume bakaSibindi ingengotata omncinci bakaSibindi ngabamyumzi. Nansi ividiyo apho yonke into ibisenzeka khona. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.